Meng Corona-Geschicht, Virun dem Coronavirus sinn ech ganz normal an d'Schoul gaang an hat bis véierel op zwou Cours. Doheem hunn ech geléiert oder ech si mat menge Kolleege rausgaangen, wéi zum Beispill bei de Bäcker oder an de Kino. Ech sinn och zweemol an der Woch op den Turntraining gaang. Wärend dem Coronavirus hunn ech eng Woch Homeschooling an déi aner Woch ginn ech an d'Schoul. Mir sinn nëmmen zu der Hallschent vun der Klass a mir hunn zwee Meter Ofstand. Mir hunn och nëmme bis hallwer eng Cours. Mir di fir eis all ze schützen eng Mask un. Doheem léieren ech oder ech bake verschidde Saache wéi zum Beispill ee Kuch. Ech verbrénge vill Zäit mat menger Famill a ginn oft eraus an d'Natur spadséieren oder och Vëlo fueren. Dobausse fotograféieren ech verschidden Déieren an en Deel vun der Natur déi ech gesinn. Well ech net mat menge Kolleege eraus ka goen, telefonéieren ech ganz vill mat hinnen. Ech kann och net op den Training goen, dowéinst man ech vill Sport doheem an ech man komesch Saachen wéi mäin Trampolin naass man an drop ze sprangen. Ech verbrénge vill Zäit mat mengen Déieren an ech hat déi grouss Chance d'Starlink um Himmel ze gesinn. No dem Coronavirus freeën ech mech meng Grousseltere rëm ze gesinn a mat menge Kolleege raus kënne goen. Ech freeë mech rëm wann dat alles fäerdeg ass ze reesen an verschidde Länner ze gesinn. Virdeeler vum Coronavirus sinn, dass d'Ëmwelt sech erëm bësse verbessert huet an ech vill Zäit mat menger Famill verbréngen. Ech hu mech och méi mat verschidden Theme wéi zum Beispill dem Thema Rassismus beschäftegt.